kandi ngoma mpanura abantu kuvugishwa yashobora nawe ukaba wabimbariye kuvugishwa ntibabitegura nagoma mvuge birizana bajya bavuna bakunda kuvuga nkunze kuvyumva kuri rezo sosio ngo kenaye professor bijya n'ububeshi kwanza ni escroc bijya ni mbega mvugishwe bijya sibyo bajya nanabanza kutubaza ngo avugishwe bijya sibyo ikintu nkunda kuvuga umuntu umuvuga butumwa wari we wese ahagara imbere y'ishengero cyangwa imbere y'abantu yategerezwa kuba ubutumwa no kuvuga naho abatari karavuga ubwo butumwa bukagaragaza icari rero kino gihe abantu bariko bahagara ku bitangaza mwaramutse namwiriwe abakunzi ba Roy TV muko muradukurikirana bivanye naho mwerereye ni bila shaka kuri micro za Roy TV uno munsi yazagiye cyane no munsi w'umugisha mwinshi cyane kuri twebwe bo muri Roy TV mbese no kuri mwebwe mugomba mudukurikirane mwamaze no gutangura gukurikirana kino kiganiro ndagusavye rero wamaze gutangura ubandanye wowe ushize ko commentaire wowe ushize ko like wowe bisangije n'abandi kugira ngo bigere kure uno munsi ko nabwiye ko ari umunsi udasanzwe sindi jenyene ndi kumwe n'umutumire w'ubwiza ndi kumwe n'umutumire w'amavuta akaba ari n'umukozi w'Imana sinza kumuvugira vyinshi ariko ndamuha akanya kugira ngo nawe abaramutse yongera bidondore mu mwumve n'akajwi kiwe aduhereze umugisha twese hamwe mbese afise byinshi aza kutuyagira harimo n'intahe n'ubutumwa bwiza reka tumuha akanya kugira ngo abaramutse murahawe ikaze murakoze cyane umenyesha makuru ndaramukije abakurikirana Roy TV baba ari mu Burundi canka bari hanze y'igihugu Imana ibaho umugisha amen nitwa Aaron Sengiyumva ndakunda kwivuga gusa izina bisigaye ni mpwemu yera ariko ndakunda Imana kindi naco mwakoze kudutumira ariko nkuko turi abakozi b'Imana reka tubane twishire mu kiganza c'Imana kugira ngo ibyo tuza kuvuga byose ntibize kubitirimutsa abantu ahubwo bize kuba ibibubaka amen mwami Yesu turagushimiye kuko uri Imana ishoboye byose uri Imana y'ubushobozi turaguhaye kaze muri kino kiganiro no muri nino ntahe ibidasanzwe bize gukoreka kandi ububasha bwawe uze kwigaragaza ndasengeye umumenyesha makuru aze kurongorwa nawe nanje uje kumpandongorwa nawe kandi ibirushirize byo kubaka abantu abari wowe uza kwiduha kubivuga ntaba ari kuba ari twebwe ariko icubahiro kize kuba icawe sinje kubonekana ariko icubahiro cawe kibe arico kiza kubonekana turahaye kaze mpwemu yera n'abamarayika baze badusagaze muri kino kibanza icubahiro kibica ibihe bitazoshira amen amen akoze cyane kudushira amoko y'Imana rero nkuko mwavyumvise no mukozi w'Imana afise byinshi byo kutuyagira no munsi harimo n'intahe afise n'ijambo yadutekereye nandi ndafise ikibazo nshaka kumubaza ni kimwe ariko kiragutse ndizeye ukaza kukitwishura neza kandi ndaza gufashwa n'abariko muradukurikirana namwebwe muraza gufashwa umukozi w'Imana nkuko mwatubwiye yuko hariho intahe mwaduteguriye murashobora kubanza kutwumvisha iyo ntahe kugira ngo imitima yacu tube turayiteguza rijya jambo mwadutekereye murakoze cyane mfise intahe nyinshi zibyo naciye mu kugira ngo nshike ahangeze ariko reka nkuko wabivuze dugire imwe nk'aka episode kamwe hama se kubanda ijambo ry'Imana ego uko ijambo ry'Imana nkuko bibiri bivuga nibwo buvugishwa butavangiwe murakoze cyane murakoze gushima abariko baradukurikirana nagomba mvuge intahe mu vyatumye njya muno muhamagaro buriya abakozi b'Imana batoranijwe n'Imana ko ari batatoranijwe n'Imana Imana irabacisha mu ishure ryayo kugira ngo barame nk'akarorero nka kujya umusirikare iyo yiteguye kuja kugwana mu kindi gihugu tuvuge urabona nk'abo barungika muri Somali bagenda bafise formation ikwiye kugira ngo baze bashobore guhangana
n'ibitero canke n'aba El Shabab kujya babivuga. Rero ni mu by'Imana nuko nyene umuntu araca mu ishure ry'Imana kugira ngo rimukomeze, kandi iyo shure ry'Imana riba ribabaje, ariko si kugira ngo Imana ikubabaze kandi Imana ibikuzi kugira ngo igutransforme. Hari indirimbo yo mu Kirundi ivuga ngo mvugutira uncure inkamba zimvemo. Rero Imana iragucisha mu bihe bikomeye kugira ngo uzogerageze ivyo uzovuga, ivyo uzosohora bize bifasha abantu kandi bize bigire ubushobozi. Jewe rero naciye mu bihe byinshi cyane bikomeye cyane. Sanze mvuka ngaha mu gisagara ca Bujumbura mu Kamenge, ariko kubw'intambara naciye nja iwacu. Urabona ko hateye intambara ngaha mu gisagara, papa aramwica. Iwacu rero ni Muramvya mu Bukeye, ariko sivyo nje kuvugaho. Nje kuvuga intambuko nagize kugira ngo nshike mwino banga ryo kuvuga ubutumwa bwiza. Nari meze nk'abandi nk'abajene ba kino gihe, ariko Imana yarampinduye. Iyi ntahe rero ivuga gutya, haraciye nk'imyaka nk'indwi ntangwe kumenya ko Imana ikirantegura. Kimwe muri vyinshi nibaza ko Umwami Yesu atwemereye nzoza ndabipartage cyangwa mu yandi ma TV online, aho Imana izokugurura imiryango. Umunsi umwe n'abahantu mu Kajaga, nakubwiye ko Imana ishobora gucisha mwishura umuntu atari uko imwanka ikatuma n'abantu bamwanka. Ariko ntabwo ari kugira ngo yanku n'abantu, ariko kugira ngo cya kintu Imana yamushirizemo gitangure kwimanifesta mu Kirundi, gitangure kwibonekeza. Mba mu Kajaga narahuye n'ibihe bitari vyiza. Hari umuntu yari yanyivye amahera, twakorana ibintu, yari umukongomani, yarantwaye nk'imiliyoni nka 3. Kuva ivyo gihe rero nca ndabura homba. Urabona nakubwiye ko mvuka ngaha mu gisagara, mu makati yose agize igisagara nta hantu hamwe ntafise umugenzi, ariko abo bagenzi bose bari banyase. Bari bakwanse kubera iki? Nanje byaranse sinabitahura. Ndababajije ati bampe yambu, na yambu ntibayima. Byari yadukije uko nyene. Mu bagenzi nahora ngenda gutemberera, nabwiye nti je rero nagomba nze kubatemberera kubera ntari mfise ahomba. Kumva maze kwibwa cyarangora kungene nshobora kuronka umuntu uzenya amafaranga. Urumva niyo source twakuramo amafaranga, tuko turakora urudandazwa. Biranka byose biraba biri bloka. Narasenga, nasanzwe navukiye mu gakiza, ariko sinasenga ko mutena nasenga nk'abajene ba kino gihe. Abona ko abasenga regereje. Ego. Tare ntangura gusenga. Rero Imana hari gihe igucisha mu gihe mu bihe kugira ngo ushobore gusenga, cyangwa kugira ngo yimenye neza. Ndatangura ndasenga kuko nabonye ko nashaka amenyeshe abantu bariko baradukurikirana hari ikintu Imana igushiramwo yo nyene atari kwikuriyemo udashobora kukivamo. Haro n'ikindi kintu Imana igushiramwo, twumvira bariko baradukurikirana, waba ufise amahera cyangwa utayafise, atari ikwikuriyemo udashobora kukivamo. Hanyuma ndaba mu ico gihe ndabura homba, nca ndondera umuntu umwe amfasha aho nshobora kurara. Umva uruzi rwari rwuzuye, nari naswe na bose. Hanyuma ndambwira ati jewe ngomba mfasha aho ndara. Mbwira ati jewe ntushobora kurara impande y'abana banje, reka ndakurondera agakoni uraramo. Ushobora kumbona akasura aho vyari byarabaye nabi. Bo ako gakoni barakangirira, nta rugi rwariko, twaciye dukira urugi rw'intuzenya rw'imbaho yise kugira ngo ntiduhasige hatameze neza, twabukingireko. Kandi hari ngaha mu gisagara cya Bujumbura encore muri quartier VIP, hari mu Kajaga hari utuzu tutameze neza, bariko baragira barubaka tuje turi en démarrage en finition. Hanyuma nca ndahaba
baca banzanira agamatera gatoya abize muri interna ni gatoya tuce tumatera Ndatubona. duke dutoya nca ndagashiramo ndagashizemwo entre taho narasenga harageze igihe ndiko ndasenga numva amajambo aheze amajambo yo mu kirundi nca ntangura gusenga mu ndimi niho hatangwe kuzwa ijwi ryo gusenga mu ndimi ariko gusenga mu ndimi hariho benshi bavyiga ariko gusenga mu ndimi ni mpwemu yera vyigisha abantu benshi bambona bavuga ati ryama ngo yasaze n'umusazi tawo n'umusazi bane babandi basara mu moto ahubwo ni inzara ahubwo ni inzara hanyuma ngira se n'urangiza intahe nubwo nakubwiye ko ari ama episode hanyuma ndahaba mukajaga harimo ibu myinshi cyane ndibuka ndiko ndava mu buterere nja mu Carama ko ntagenda n'amaguru ngenda ndasenga Imana kabisa nico gihe natangura kumva ijwi ry'Imana ari abantu bakorera Imana batazi yuko Imana ivuga Imana iravuga ndiko ndagenda n'amaguru no numva ijwi ry'Imana imbere ati mwana wanje ibi nagushizemwo kugira ngo ndakwigishe kugira ngo uzonkorere izira ijwi ryasubira ryansanga ati wewe nzogutuma mu mahanga uvuga ubutumwa bwiza uzobwira abazungu abirabure ariko uzobwira isi yose ubutumwa bwiza abati nkikumva iryo jwi kubera sinari bwakure mu buryo bw'impwemu niho naca mpindukira gutya nkara umuntu abimbwiye n'inzara nari mfise inzara iteye ubwoba namara nk'imisi 3 nisonzesha atari uko nabuze ifungu ibyonja ariko atari ko ndi mu mafungo habwo nabuze ibyo mfungura oh my god hanyuma ndabaha gutyo rero ntashe suye mukajaga muri ako kazu nabamwo hari nko masasa sita z'ijoro nagomba mbwira abantu badukurikirana Imana iravuga kandi Imana iyo yakwiyeretse irakwiyereka nuko benshi bariko barabipirata bavuga bafise inyungu bariko babikuramwo canke bariko bagomba kwiba abantu ariko Imana irahari ndibuka ndiko ndagenda n'amaguru nka sita z'ijoro ngeze kuri Shanik numva ijwi rivuga ngo mwana wanje ntuce ngaho ca mu yindi barabara ariko ndacaja muri Shanik ca ndaca mu yindi barabara hamaze guca nk'iminota 20 numva inkongo pa ncamenya yuko ari Imana yankingiye mu byo nari ndimo mu ico gihe kugira ngo simpore nico gitera cyase kuvuga ngo Imana yagushize mu ishure ryayo irakurinda do faso igucura mugabo hakagera igihe wogenda mu bihe bibi canke wogenda mu kumererwa nabi ikakurayo akarorero tugiye muri Bibiliya murabona Yobu yarabuze ibintu byiwe byose yarabura abana biwe ariko kugeza aho Satani agomba gusaba n'umutima wa Yobu avuga ati ugenda muzima ndamwemera niyo mpamvu inyuma yo guheza rya shure Yobu yaciye aronka incuro 2 ivyo Satani yamutwaye hanyuma ndagenda ndashika mu kajaga bwari bwije cyane abantu bose bari bajyamye hanyuma nshike mu kajaga niho naciye nza kugira amasanga abantu bajyanye ico gihe rero imvura ikiragwa urumva amazi yateze ngaho ahantu hose kubera n'indushe urabona kugenda n'amaguru urushe utanafunguye cyasika njyama nta n'umusegetera wari uhari ndibuka ko nariwe hafi imibu ishika 2,000 ndiyumvira ati no kwiyumvira gupfa byo byiza cyane hanyuma niho rero naciye njyama mu masaha 9 z'ijoro imvura ikiragwa imvura iguye imaze kugwa amazi acaratega hamwe mu rupangu rero kugira Imana ihashe umuntu oreye amazi yo gutembera aho yahora atembera mu migezi ahora acamwo muri kanivo baciye yose ayo mazi cyahira muri abo kazu rero nari ndushe nihenguruye gutya numva amazi eske nigize ko bijyanyere biki numva amazi yamatera yahora ipima epesere 00 numva yabaye niniye
Reva ibi bintu vyagenze gute kumbe y'amazi yose yahora aza muri iyo twiyo muri ayo kanevu yari muri Oh ka my kazu god. aho hari saa 9:30 gutyo Mm. niho rero naciye asohoka hariho ibuye ryari riri ngaho nca nicaraho maze kuryicaraho niho numva amosozi akorotse nca ngomba ati saa 9:30 niho naciye mvuga ati reka ngende kwiyahura ahora muri Tanganyika twahora tugoga abati none niyahura gute ko twahora twoga ndakubwira ahantu amazi ntwara gute ko twahora tugoga hanyuma Tanganyika mpeje nca ndagenda sinzi ko wowe uzi ahantu bitwa kuri Big One Way ariho embarquement ucaka nko twicaye ucura abatanganyika aho saa 9 z'ijoro naragenda ndagenda umva naciye ntangaho hantu kubera kari kuzuye amazi ndena n'amaguru ca ndashika kuri Big One Way hama ndahashitse ndiba ko twahuye n'imvubu kuko muri Tanganyika imvubu hajya kuri mukajega imvubu ziratembera hanyuma nta nakimwe zangize urazi ko na Daniel yajyamanye n'intuzi ya ningwe kubera yari mu ruhande rw'Imana nta nakimwe yabaye n'intare Prito yajyamanye n'intare hama ndashika aho hari nko masaa 9:45 ca ndicara kuri tujya tu embarquement uraba kuri Tanganyika naje ntegura yuko ngoma niyahure hanyuma nkishikaho ndicara uburyo nkicicaye numva itiro rirantwaye ngo urumva ko no kujya abantu najyanye nafise n'uburuhe itiro rica rirantwara rintwaye nca nikangura 5:30 nca nikangura mbona abarovyi bariko bajya bafise abaroba azi ko bazindura bagira baje kugira ante bariko barava kuroba nta mahera nari mfise mu ico gihe nca mbona umuntu umwe aca arampamagara umva naraye nagombye kwiyahura ntivyakunda aca arampamagara aca ambwira ngo hari nka 6 bari bajya abantu banywa urumogi ngo boss ngo risa ngo ndabona ngo ufise amafaranga ngo mpe 2,000 nze kwigurira intuze ubwo haraca arambwira nti nta mafaranga afise nayo razajye ariko ntaho nari mfise nshatse kuvuga ngo uw'Imana yambitse ariko ubuntu bw'Imana abantu bamubonamo amafaranga ariko ahura n'ibibazo hanyuma urumva kwa kwiyahura ntivyabaye naciye nzinduka gutyo abati bya bintu rero byanse abari bambaye iyo ndaro bazindutse kuba hari haguye imvura nyinshi basanga kakamatera huzuye amazi yarengewe ntibakibona none wa muntu yagiye tiyatwawe nyakuca barindira ko shiko ko nta telefone nari mfise hanyuma barabaza byagenze gute tinatwawe hajya hano mwashitse hanyuma umva n'abantu nako bari gukora nandi nivyo naho bari bahampaye banyanka ariko nakubwira ngo ishure ry'Imana rirangije abahora bagukengera nibo bakuba buharagera igihe umuntu ambonye ahakwa no gufukama ariko nkavuga ati ndi umuntu buntu kandi nta nico ndi ibyo dufise twabiherewe ubuntu ibyo byose rero nabiciye mu kugira ngo Imana ihabwe icubahiro abaza kumva intahe kugira ngo barushirizeho kumenya ko Imana ihari kandi ko Imana icisha mu ishuri kugira ngo umuntu azayivugira nuko rero ako nagace gatoya k'intahe novuga nogereza kubasangiza Imana ibahezagi murakoze cyane nubwo kari gatoya karafise ico kigisha karafise ico gatereye umutima wanje no umutima w'uwo ariko aradukurikirana ikibazo rero cangira mwavuze muti Imana iravuga Imana iriyereka abantu nkuko Imana ushobora kumva ijwi ikubwiye mbega hoho bijya twumva ko hari abantu berekwa Imana iguhishirirwa mu yerekwa mbega ho twotandukanya gute iyerekwa ry'ukuri rivuye ku Mana n'iyerekwa ry'ikinyoma ko vyose bavyitwa iyerekwa urakoze cyane kumbaza ico kibazo
hariho amayerekano atandukanye uburyo reka ngerageze gusigura uburyo Imana yiyishurira canke ivugana n'umuntu. Ubwa mbere Imana iravuga mu nzozi kujya kurota, Imana iravuga mu ijwi, Imana iravuga mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya, bivaye n'abajya abantu basoma Bibiliya, yashobora kuzanira ijambo ry'Imana rihuye n'ibyo ugomba kubwira. Imana irakwiyereka muri revelation, ukabona vision, ukabona image. Wambajije ati none ko ari abantu babesha ko Imana yaberetse atari bo. Ukuri nuko twese twisunga ijambo ry'Imana. Nuko hariho benshi bariko barabipirata, bavuga ibitari byo, ariko Imana iravuga, iriyereka. Rero ku buryo butandukanya umuntu, iyo umuntu avuga ko yamwiyeretse canke avugishwa, nuko ca mbere aba ari refere mu ijambo ry'Imana. Tukiye kuraba Elisa, Elisa nawe nyene umuvugishwa w'Imana, kandi Elisa yaravugishwa. Ariko ikibazo dukunda guhura naco nuko abantu iyo batanguye kuvugishwa baca bagomba kubiha iyindi ntumbero yo kwishira hejuru. Nk'akarorero je nkunda kugiye nk'abantu navugishijwe ko canke Imana yambwiye ivyabo nkabibabwira, yaba meze nk'abandi mbafise protege nyinshi, ariko ibyo vyose ntaco bitwaye, ntaco bimara. Icubahiro tukigaruka ku Mana. Nuko ari nk'umuntu Imana imubwiye akantu kamwe, aca agomba kwishira hejuru, kwigira igigatanya, ibyo byose ntaco bimaze. Ariko icyo novuga nogaruka ko itandukaniro riri hagati yiyerekwa ry'ukuri n'itari ry'ukuri, nuko twirefera ku ijambo ry'Imana cyangwa ukaba usenga. Iyo umuntu adasenga ntashobora kuvuga ko aronka ihishurirwa, kuko ihishurirwa riva ku mavi, biva kuyaga n'Imana. Kuyaga n'Imana ni ugusenga Imana mu mpwemu no mu kuri. Iyo ndi mu mpwemu no mu kuri, kuko hariho abadasenga mu mpwemu no mu kuri. Hariho n'abafise izindi mbaraga zitava ku Mana, kuko aha isi turimwo ikigwanirwa n'intuzenya n'imbaraga imbaraga z'ubwoko bubiri. Hari imbaraga za Satani n'imbaraga z'Imana. Ariko muri kino gihe tugezemwo turimwo, Imana igomba kudomina, igomba kuja hejuru y'imbaraga za Satani. Mbega none ikindi kibazo cangira, muri ivyo vyose tuko turavyumva, hirya no hino tubona abantu bakora ibitangaza, ukumva umuntu araje ni mushasha ari yadukije, agakora ibitangaza abantu bose bagaca bamuhurumbira. Hari n'ukuntu babita, barafise n'ubuzina babita bobo sinzi. Mbega hoho umaze kumva umuntu aje ni mushasha atanguje ibikorwa, ibitangaza ni vyinshi, kuko abantu barakunda ibitangaza, abantu barakunda les miracles, barakunda ibintu baronke, barakunda ibintu bihuye n'ivyifuzo baba bafise vya buno buzima. Mbega aho twomenya gute urya muntu ariko arakora ibitangaza yuko vy'ukuri ari mpwemu muvuye ku Mana, canke ko bari ikindi kintu cihishije inyuma, kuko biragoye mino misi turimo, kandi biruzuye. Urakoze cyane, biragoye cyane. Je novuga, je ndafise abantu hanze tuganira cyane, hamwe novuga ko ari muri kino gihugu cacu, bambe muri ibihugu vyacu vya Afrika, ibyo bikunda kuhaba bivanye n'ubukene. Umukozi w'Imana kugira yitwe umukozi w'Imana, nabitanguriye ko abafise intahe, Imana iba yaramucuze, iba yaramuhinguye. Sinobona umuntu akiva muri secondaire nakaza gutangura ishengero, bivanye nuko afise ingabire, kandi agakora ibitangaza. Ariko novuga ngo ingabire n'agakiza biratandukanye. Urashobora ko ufise ingabire ariko atagakiza ufise. Niryo jambo ry'Imana kwigisha ko mwampa akanya rijanye n'agakiza. Rero ni benshi ko nanje ngaha mu gisagara ca Bujumbura twaragwanye nabo benshi, bamwe baragomba no kunyica ngira ndabasesera ubufu, ariko Imana irandokora. Muri bo abagomba kungirira nabi, ahubwo Imana yaciye ibatesha ibyago.
ariko ibyo si byo tuje kuvugaho. Cyaje kuvuga ngo iyo uri mu mugambi w'Imana canke iyo wemerwa n'Imana, abakugwanya bose Imana ikibagwanya. Ya murakoze cyane, reka duherezeho umukozi w'Imana adushikiriza ijambo yateguye kuno munsi kugira ngo mwege muko muradukurikirana turonke bayitana impano ibyo kurya vyeranda. Umwanya wanyu. Imana ishimwe cyane kandi ndagushimiye mu journaliste Shaka. Imana igumugisha. Murakoze. Amen. Imana igumugisha kandi ndazagusengera. Amen. Imana igumugisha cyane. Amen. Rero reka dusange ijambo ry'Imana. Je nkunda kuvuga ijambo ry'Imana n'ubuzima. Kandi nta jambo ry'Imana rizira ubusa. Ni kuvuga wewe uri kuradukurikirana, yaba ujya mu cameraman, yaba bari bose bari baradukurikirana, yaza kubagirira umumaro. Nakubwiye ko naciye mu bihe bitari byiza, ariko ko arugira ngo Imana icure. Sindiko ndishira hejuru, ariko no kuvugira mvuge ubukuru bw'Imana. Imana yambwiye ati ikintu cyose uzovuga, ikintu cyose uzovuga kizogira ububasha. Niyo mpamvu je ntakunda kuvuga nabi, ko mvuze nabi cyangwa mbwiye umuntu nabi biramwafecta. Wasanga byamukozeko. Imana imbwira, numva ko nitwa Aaron. Imana yanyishe nka Mose gutyo. Bo yampaye hari ibyo yanshizemo bizogaburirwa isi yose. Kuko ntabwo nzokora ngaha gusa. Imana izonshikana no hanze mu bantu bazotwarikangura hanze. Hariho liste y'igitabo mwijuru irimwo abantu abarundi. Urumva ko urazi ko mu Burundi ariho hari réveil bazotwarikangura. Nanje ndimwo rero. Imana iguhezagire. Amen. Reka rero dusange ijambo ry'Imana gitwa agakiza. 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 Benshi baravyitiranya, abandi ntirabimenya ico arico. Kandi ibyo bibazo nkunda kuhura navyo. Sinzi ahantu nari kuri radio barambaje, mvuyeyo barambaje ico kibazo. Rero mwe muyera yandongo kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana rya topic cyangwa theme agakiza. Imana ishimwe cyane. Amen. Ubu ngira ntangure kuvuga ubutumwa siniko. Ego cyane. Iyo umuntu avuze agakiza, gukizwa. Gukizwa rero nukureka ico umuntu yararimo kitari ciza. Nukuvuga nukwikiza. Agakiza bivuye muri rivuga gukizwa. Tubishize mu bijye bya Gikristo. Nuko umuntu ava mu vyaha yararimo agatumbera Imana. Rero kino gihe abantu ntibariko bibanda kubwira ubutumwa bwiza. Kuko iyo habaye kuvugwa habaye ikitwa ubutumwa bwiza, nuko habamwo ubutumwa bubohora. Mumenyesha makuru kawaida. Ijambo ry'Imana ryo nyene rirabohora. Kandi ijambo ry'Imana ririkwije. Akarorero nari kuri radio ndiko ndavuga ubutumwa. Hanyuma ndiko ndavuga ubutumwa mpejeje, ndonka ko nararose amatelefone ashika 50 mpamagara. Ndonka telefone mpamagara mbari ati igihe uri kuravuga ubutumwa nagukurikiranye. Nari mfise imigambi yo guta umugabo wanje. Yo ofete yo kuba divorcé. Kandi ibyo bintu birahari cyane ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ati maze kumva sinumvise vyinshi byo bavuze, ariko nakurikiranye ijwi. Numva haje ikintu muri jewe, iyo gahunda iyo esprit yari ndimwo meze nk'umuntu aruhuka. Saje kuvuga mu yandi majambo, umuntu wese ariko adukurikirana aza kumva ibi byose turiko turavuga. Haza kuba transformation mu buzima bwiwe, araza kumva impinduka. Kuko ijambo ry'Imana iyo rivuzwe n'umuntu atajwi rimwagereza icaha afise, rigira ubushobozi. Akumo yagira ubushobozi mu kihe cha Paulo abwira abanyefeso.
rero nubwo abandi babipirase ugasanga bahagaze cyane kuvugishwa kandi ubuvugishwa ndabwemera ko ari bwo kandi nanjye ndumuvugishwa ariko ntabwo ari byo mfise shira imbere ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rirabohora riheje kubohora umuntu rikamutuma abandaniriza mu rugendo rwo kuja mu ijuru kuko ubuvugishwa bwonyene butuma umuntu bumushira muri lalande aguma yizigira iyo atari mu Mana atakijijwe biramugora cyane ariko iyo ashimikiye iyo ashinze imizi mu ijambo ry'Imana nta kabuza atarama kandi nta kabuza amasezerano yo adashika mvuze gutyo hari abantu babwiye ibintu byinshi wanashaka ari byo ariko kubera bavuye mu Mana agakiza batakagendeye ibyo basezerano ntibabibonye kuko ntushobora gukorera abami babiri ntushobora kuronka amasezerano ukajuza gukorera Satani ukajuza mu byaha ngo uce mu bapfumu ngo ushobore kuronka isezerano ry'Imana byo ntibikunda Imana ishimwe cyane reka twishimikize ijambo ry'Imana riri muri Luka igice cya 19 tuvuye ku murongo w'9 gushika ku w'10 turasoma ijambo rimwe gusa ibindi mwe muyaraza kwiduha Yesu amuvuga ko ati uyu munsi agageza gashitse muri iyi nzu kuko uyu munsi nawe uri umwana wa Aburahamu kandi umwami w'umuntu yazanywe no kurondera no gukiza icyari cyarazimiye amen amen uyu yari Zakayo yego Zakayo yari umuntu mugufiye yari umugabo mugufiye ngerakeje kubivuga mu mubiri yari mugufiye ari mu buryo bw'umwemu yari mugufiye no kuvuga yari afise yaraciriritse ntari yakuze mu buryo bw'impemu wanashaka tufatanije n'abantu ba kino gihe hari umuntu ashobora guhagarara mu ishengero wanashaka afise ishengero nivyo bavuze ari mugufiye mu buryo bw'impemu agahagarara kubuvugishwa gusa we nataranakizwa we natani jambo afise we natani ntaha afise kawaida umukozi w'Imana w'ukuri aba afise intahe uko intahe niza gutransforma umuntu ikaza kwa compressa ku butumwa bwiza yavuze nk'umuntu ko ndavuga buno butumwa bufati kujya ntahe biraza kumvikana cyane kurusha uko novuga atabutumwa mfise vuze ureza kayo yari mugufiye umunsi umwe yumva ko Yesu aza kurara ariko araca muri aho hantu kugira ngo amushikire yurira ku giti ni ukuvuga Yesu aha turi ni hari ariko imitima imurondera ni mike jambo ry'Imana rivuga ngo atuzi kurusha impuzu twambaye ni ukuvuga aratwitwararitse rero abantu ntibabimenya kuko niwe Imana niyo yaturemye wewe urakuzi ishaka ikuzi ibyiyumviro byose cyane donc ikuzi nibizobejo canke hirya yejo ujya mu cameraman Imana iramuzi cyane go imuzi ibyo yumvira byose rero ntushobora guhenda Imana ushobora guhenda abantu ariko Imana ntuhenda Imana ureza kayo yagize umutima umenetse wanashaka muri kino gihe turakeneye abantu bafise umutima imenetse kuko mu itanguriro 41:37 Yosefu yari umuntu yahuye n'ibibazo bitandukanye ariko ageze kwa Farawo aravuga ngo twokura hehe umuntu yuzuye impwemu yera no kuvuga muri kino gihe muri kino gihugu wanashaka no kwisi hose Imana irakeneye abantu buzuye impwemu yera iyo wuzuye impwemu yera agakiza kaba kagushitsemo iyo wuzuye impwemu yera ubufise ukugororoka kuko ahabaye agakiza haba hari kwizera Imana haba hariho ukugororoka kuko ntushobora kugira agakiza utagororotse ntushobora kugira agakiza udafise impwemu yera kuko impwemu yera niwe adufasha kumenya byose kandi no kwizera intangamara ya byose no kwizera kuko ntushobora kugira kwizera ukwizera ikintu tarabona je nakubwiye yuko numvise ijwi ry'Imana si benshi bagira amahirwe yo kuryumva hariho nabandi bazi ko Imana itavuga Imana iravuga ariko wowe utaragira amahirwe yo kumujojwe bisaba ko wizera Imana kuko Imana irahari nkuko Satani bavuga ko ahari n'Imana irahari niyo mpamvu rero ahaza kayo yavuze ati yuri igiti hama heje kurira igiti Yesu abona umutima wiwe ntabwo yamubonye ngo nuko yuri igiti ahubwo yabonye umutima amuronderana mwene majambo hari abantu benshi muri kino gihe batariko baragaragara ariko
iyo Yesu iyo Imana irabye mu mutima habo babona ati ujya muntu ariko arandondera kandi hariho na benshi batagaragarira amaso y'abana b'abantu ariko Imana ibarabye ikabona ati ujya muntu ndamwishimiye nkawe ushanga Imana ikwishimiye ariko abana b'abantu bakurabye kandi ukaba nkako yego ariko abana b'abantu bakurabye avuga ati Jambo Imana ivuga ngo yabwiye Samuel ati Samuel cyagihe cyo kurobanura Samuel jewe sindaba nkuko abana b'abantu baraba ariko jewe ndaba mu mutima Imana iraba mu mutima Imana ishimwe amen Imana ishimwe Imana iraba mu mutima ushobora kubona aba bantu bafise ibintu bikwegana bafise amashengero atandukanye Imana itabaza ariko kabuzi ujya muntu muto cyane niyo mpamvu nitwashika mu ijuru kuko mu yisi turi ingenzi turahaca turengana hazoba amarira menshi cyane twari turongoye urushengero rw'abantu 5,000 ariko umwami Yesu azobishura ngo sinigeze mbamenya yani majambo isi yarababona yuko ari abakozi b'Imana ariko Imana ibaravye ikabona sibo muyandi majambo bameze nka pancarte bameze ikiranganzira bereka abantu aho baje ariko bobo ntibashikaye kandi abantu ni benshi muri kino gihe cyane gose ariko iyo umuntu afise agakiza iyo umuntu afise ukwizera iyo umuntu afise ukugororoka icyo asaba cyose kimubera kuno iyo umuntu yamenye Imana akayigororokera iramwemera kino gihe dufise ikibazo cy'abantu bagomba kwemerwa n'abantu Imana itabemera ariko umuntu wese ariko aradukurikirana ntasiganirwe kwemerwa n'abantu kuko wemewe n'umuntu ntaciye kumarira kuko umuntu ashobora kwemera uno munsi je nkushobora kwemera uno munsi ariko ejo kwanga bivanye n'ivyo wankoreye canke n'ibyaye n'ibyo wahorumpa ariko Imana yo nyene iyo uyihimbaye ikikwemeza n'abantu je nk'ubu tuvugana urabona muri ico gihe nta n'umuntu n'umwe yampa ni gwere niko bavuga mu Kirundi ariko ubu haleluya amen ariko ubu shobora gushika aho ntaho rashika shobora kwakirwa n'umuntu atahora nyakira nkunda Imana itaraba nk'abana b'abantu ariko yabwiye Petero Petero niwe yabivuze bwa butumwa bwiza avuga ngo mu mahanga yose uwo yubaha agakora ibyo kugororoka iramwemeza kandi kamwemeza n'abantu rero umuntu uri kurankurikirana waba uri mu ishengero mu mashengero atandukanye nutumwanya kugira ngo wemegwe na pastori wawe wemegwe n'umurongozi wawe ibyo ntaco bimaze nabo musengana canke bakwemere kuririmba cyane ariko usiganirwe kwemerwa n'Imana canke bakwemereye yuko uri umukiriso ibyo ntaco bimaze rondera kwemerwa n'Uwiteka mbega ndashitse kuri wa munzani rondera kwemerwa n'Uwiteka kuko iyo Uwiteka kwemeje akwemeza n'abantu agakiza rero si benshi bagafise muri kino gihe benshi bafise ibitangaza ariko nta gakiza bafise niyo mpamvu uje kuri televiziyo yanyu abakurikirana iyi televiziyo murondera agakiza agakiza ni ukuheba ivyaha agakiza ni gutandukana n'icaha n'igisa naco agakiza ni kwitunganya agakiza ni kugorokera Imana agakiza ni kugenda icyo jambo ry'Imana rivuga kuko iri jambo ry'Imana ni cirore niryo umuntu ari wese yirabamo yaba wewe yawe ujya mu cameraman yaba umuntu ari wese ariko adukurikirana niryo umuntu yirabamo akavuga ati jewe natsinzwe kugira amenye uko agenda voilà muri kino gihe abantu ijambo ry'Imana barifashe komeye nko gufinata comedy ariko Imana iraraka kandi novuga ngo buryo bwa prophetique ni nk'ivyo Imana yambariye ize gushira hasi abishije hejuru kuko mu bintu by'Imana hari abantu bisije hejuru atari ukwibaza
ariko bagombye kugira ngo biyamamaze izina ryabo rimenyekana ariko yoyo itabaza. Ikintu nkunda kuvuga umuntu nk'umuvuga butumwa wari we wese ahagara imbere y'ishengero cyangwa imbere y'abantu yategerezwa kuba ubutumwa. Ni ukuvuga naho abatari karavuga ubwo butumwa bukagaragaza icari. Rero kino gihe abantu bariko bahagara ku bitangaza, ndavyemeza ijana kwijana ibitangaza biriko birakogwa ariko ntibiriko bikogwa ntibariko bikogwa nabo byategerezwa gukora. Abandi nabo bafise ingabire abishize hejuru. Imana yarirahiye ngo nta muntu wo ngaha kwisi izosangira icubahiro. Icubahiro ni c'Imana, icubahiro ni cayo. Kandi ngoma mpanura abantu kuvugishwa yashobora nawe ukaba wabimbariye kuvugishwa ntibabitegura. Nagoma mvuge birizana bajya abantu bakunda kuvuga nkunze kuvyumva kuri rezo sosio ngo kenaye professor bijya n'ububeshi kwanza ni escroc. Ngo mbega mvugishwe bijya sibyo bajya nanabanza kutubaza ngo avugishwe bijya sibyo. Imana yo nyene igihe mpamira amanuka ku ntumwa bavugishijwe mu ndimi turi kumwe ariko ntabwo bari babiteguye. Rero kuvugishwa ni Imana ni mwe muyira kugenderera hamukabwira umuntu ico wumva cyo kiradudubiza mu muntu, ntabwo ari integuro. Rero bajya abantu bavuga ngo mvugishwe kenaye professor c'est les escrocs. Kandi ndabivuze kuri iyo televiziyo yanyu abo bafise igihe gitoya cyane kuko ibyishize hejuru Imana igiye kubishirwa hasi. Hariho ibihumbi ndwi biti vanze cyangwa ngo byivangane na bayari Imana ije kuduza. Turi mu gihe cy'ikanguro kandi Imana igiye kubikora mu gihe kubibonesha amaso. Rero agakiza niko umuntu asabwa hama ukwizera. Ndiko ndagira conclusion, reka ntangure conclusion. Umukristo nyakuri agomba gushika ku gakiza, agomba gushika kuzobona ijuru, asabwa kuba afise yizera kwanza, kwizera icimana ivuga. Ahejeje akagororoka. Aheje kugororoka agakora ijambo ry'Imana rivuga. No kuvuga akava mu byaha. Akizera Imana turiko turavuga. Akitandukanya n'ibyaha. Ikibazo dufise nuko basimba etape. Imana irakora ibitangaza ariko ibitangaza ntitubishira imbere cyane, dushira imbere ijambo ry'Imana. Gutungana kwiyeza kugororokera Imana kuko Matayo 6:33 avuga ngo murondere kugororoka ibisigaye n'inyongera. Ngira mvuge buryo bwa prophetic. Aba bantu bariko barahura n'ibibazo kuko nama nakira mu message menshi hari abantu bafite ibibazo bitandukanye cyane kandi turi mu gihe cy'iherezo. Nakubwiye ko mu isi ariko hakora ubwami bubiri, Satani ariko arakora n'Imana iriko irakora. Rero abantu batizeye badashikamye mu Mana ko barahura n'ibibazo bitandukanye ariko nje kubwira ni mu mbaraga z'Imana. Inyuma y'imbaraga z'abadayimoni, inyuma y'imbaraga z'abarozi hariho Imana ishoboye byose. Hariho Imana ihindura amateka. Icyo usabwa mode pass cyangwa password ukwigororokera. Kino gihe nabivuze abantu babwiwe ubuvugishwa bwishi ariko ntibari mu murongo w'Imana, nibo bariko barahura n'ibibazo bitandukanye. Ariko wowe uri ngaha ndaza kugusengera, wowe uri kuratwumviriza ndaza kugusengera kugira ngo Imana iguha agakiza gashitse, hanyuma iheje ukaguha ucuronka icyo umutima wawe wifuza kuko Imana irahezagira. Saje kuvuga ngo sinzi posta nageze kuri platform zanje benshi bariko baraha agaciro Satani yuko ari wahezagira ariko Imana irahezagira 100%. Kubayikoreye mu mpwemu no mukuri ariko benshi bariko barayihutisha ivy'Imana bijya warambiwe yatashe. Urakoze cyane. Niyo mpamvu rero umuntu uri kuradukurikirana sinzi ikibazo urimo, sinzi ingorane uri kuracamwe ariko nje kubwira ko inyuma y'imbaraga zose z'abazimu hariho imbaraga z'Imana. Amen. Hariho imbaraga bushobozi bw'Imana butuma umuntu yari yarabuze amahoro ayaronka.
naganiriye n'umumama w'umutegetsi afise vyose bijya abantu barondera inzu amafaranga ariko atamahoro afise. Burya amahoro ashitse atangwa n'Imana, nta mafaranga namwe yotanga n'amahoro. Ariko ndamubwira mama ndagusengera, ndamusengera kuva ico gihe yarose amahoro. Amahoro mazima ava ku Mana, amahoro ashitse ava ku Mana. Rero umuntu wabuze amahoro, wewe uri kubona imbere atanzira, Imana yo mwijuru iri kumwe nawe, ndaza gusengera. Imana ibaho umugisha kandi Imana ibahezagire cyane. Ego murakoze namwe. Kadushimire umukozi w'Imana ku ijambo yaduhaye no ku ntahe yiwe. Twenge dushimire nawe mwadukurikiranye gushika kuri ino saha. Wowe wakanze kuri subscribe turagushimiye. Eka namba utari bwabigire bikore kugira ngo ibiganiro byose bizabica kuri platform za Roy TV uzabironka Facebook, YouTube hamwe na Instagram. Nkuko yavuze yuko mu kudusezera aza kudutekerera isengesho, adusengere asengere nawe uko yadukurikirana. Reka tumuhe umwanya kugira ngo azamure isengesho yiwe. Mwanya wawe. Ndabashimiye abayobozi b'iyi televiziyo ko mwanyiyumviriye ko Imana ibaho umugisha kandi ndabo basabiye muzoronka. Amen. Kubera nkunze gusanga hari abantu batakunda kwemera kuvuga ubutumwa bw'ukuri buca ku mateleviziyo yabo bivanye n'ibitangaza bya fo bavuga, ariko Imana ibaho umugisha ko mwemeye ko ikiganiro cyanyu kica ngaha. Imana ibungururiye. Amen. Kwanza irabugururiye imigisha. Amen. Turabyizeye. Benshi barakunda kumpa ngo ntange nimero, sinzi ko nabasigira nimero bakadumbaza. Ego asha inimero aje kudusengera aca basigira inimero, twako turazifise, arabasigira nimero kugira ngo ubuzo bakeneye ubufasha bwiwe canke se ko amuba hafi canke ko amutekerera ijambo aze ashobore kumuronka byoroshe. Mana ushoboye vyose, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh haleluya. Amen. Uri Imana ishoboye vyose, dusengane nawe menyesha makuru. Uri Imana ishoboye vyose, la tokeba atisu. Uri Imana ihindura amateka. Twabonye ukora mu bihe ibi na biriya. Mana jambo ryawe ravuga ngo nta jambo ryawe ribubura ubasha. Ngushimiye kwiri jambo umuntu wese azofungura iyi video kuri iyi TV azobona ubwiza bwawe. Oh haleluya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndasenza Imana nyina amahoro. Uri Imana ishoboye vyose kandi uri Imana ihindura ibyase guhinduka. La toke pasi abe. Mana ndasenze Imana y'ubushobozi. Izina ryawe ni ryamamare ibihe vyose. Ndasengeye umuntu aza kunyumviriza ivyari vyase bitoregwa inzira. Mana yo kwiziga, warambwiye muri ca gihe cibihe bigoye naciyemwo ngo ico nzokwatura cyose kizoba kuno. Ndasenze Mana uhe amahoro uyu muntu yabuze. Ndasenze mu izina rya Yesu. Turazi ngo aho uvana igihumbi uhavana ibihumbi 5. Nimba ikiro cibiharage caduze ku bihumbi 3. Muri wowe mu bwami bwawe vyose birahari. Kuko nta muntu numwe yaremwe kugihamana, bose baremwe ku mugambi wawe. Oleko tasipa. Abantu bose bari ngaha kwisi urabazi. Ababa bahambaye babafise ibibi kwegana, ndagomba mwami Yesu duhezagire. Uhezagire umuntu wese afise kibazo. Uyu muntu afise ingwara idakira, umuhezagire. Oh haleluya, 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 haleluya. Mwizina rya Yesu Kristo umunyanazareti.
ndasenze aba bantu babeshwe n'inyigisho z'ibinyoma, aba bantu bahebye gusenga kubwo ibyo bababwiye bababeshe, abantu babeshwe oleko tapesi, aba bantu babeshwe olatokepa, aba bantu bakorewe ibyaha nabo bahanuye, aba bantu bahebye ibyo gusenga kubwo ibisebe cyangwa ibikomeye bahuye mu mashengero atandukanye. Ubu ndiko ndasenga ubiyereke, ubu ndiko ndasenga ukuboko kwawe ntikunaniwe ngo gushike. Isengesho niryo nabonye rigera aho umuntu wese atoshika. Mana yo haleluya. Hariho umuntu mwami Yesu mwumvise ngo bavugishwa b'ibinyoma, bamubwiye ubuvugishwa butari bwo, ngo bamusaba ibihumbi 10 by'amaeho mu izina rya Yesu Kristo. Uyo muntu umuhe umutima wo gutuza, urumva yaratuntuye n'ivy'Imana ntakibirimwo, ariko mu izina rya Yesu Kristo umuhaga kiza gashite, kuko tukiri mwino bugingo hariho ubundi bugingo, kuko tukiri mwino si turakeneye kubona mwami Yesu, mwami impamba, kuko turi mwino si ariko turi mu rugendo. Ndasenyeye mu izina rya Yesu Kristo abantu bakomereka haleluya, bakomereka n'ibihe barimwo, n'ibihe baciye mu mashengero atandukanye, ubahe kurama. Ubahe kurama mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndasenge umuntu wese yadukurikiranye, uragahora ku ngoma, witwa Imana ihindura ibihe, witwa Imana ihindura ibyase guhinduka. Mana utanga agakiza gashitse, utange kugororoka, kuko agakiza kava kuri wewe, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo dushobozwa nawe uduhe inkomezi. Amen. Jewe ubwanjye ndavuze ndi umuntu ubuntu, ariko ikorwa ni cawe. Umukorere umuntu wese aza gufungura ino video kugira ngo umwihishurire. Mpemu yera ndamusabiye, wa marayika ndamusabiye kugira ngo amwihishuriye, amugenderere, nkuko navuze ngo dushobozwa nawe uduhe inkomezi. Cyubahiro kibi cyawe bihe bitazoshira. Amen. Nitwa Aaron Sengiyumva. Nimero za telefone sanzwe narize murambabarira. Nimero za telefone ni 61 57 25 51 61 57 25 51. Imana ibaho umugisha. Kode ni y'Uburundi. Imana ibahezagire cyane. Amen. Reka ndabashimira muri mwafashe umwanya ukwiye kugira ngo kino kiganiro mukimare. Imana ibaho umugisha mu byo murimo byose, mu byo mugiyemo naho mugiye kugera. Yari Bella Shaka kuri micro za Roy TV. Ndakwibutsa gukanda subscribe wowe utarayigira, ndakwibutsa kugira partage kugira ngo kino kiganiro gere kure, ndakwibutsa kugira j'aime yawe ushona muri commentaire uko wafashijwe. Hama mu buhinga bwa kamera turi kumwe na Efedra bikora neza cyane mu kazi kiwe, ariko arabafasha kugira ngo ano mashusho abashikire ameze neza. Reka ndabipfurize umunsi mwiza cyangwa se ijoro ryiza bivanye n'ibihe murimo, kuko turi mu bihugu bitandukanye. Naho ubutaha rero, ciao ciao.